powiem tak, że była to polityka ambitna i to zarówno w wykonaniu Mieszka, jak i zwłaszcza Chrobrego. Mieszko oczywiście tą Polskę jeszcze, że tak powiem, kształtował. Jeszcze przyłączał te prowincje, które uważał, że powinny być w pierwszej kolejności przyłączone, przecież Małopolska i Śląsk to dopiero pod koniec jego panowania znalazły się w monarchii piastowskiej. Więc wobec cesarza zachowuje, można powiedzieć, pewną wstrzemięźliwość w tych relacjach.